sekal montro kereng ne kok kasalai mane omongka gotna rongmala Bisramganj rongmala high school tinio jaga asuk laikha yang kabang ma phunuk chidi sari digi guri oi sab manjaka kabang ma borok manjaka yang pora phunuk ba chidi ayang borok kungma tongbayo o elakarni o paran borok tini manjak laikha kaham hame salaike mil laina bagai yango hangke sekal hanjang na team yango hangke sekal montro na team sekal montro kereng mo ma hangkana lagi so ya montro kereng montro kereng bonono an montro kereng ma hangka i ma hangka an latha ni phai nong bungke an bung songtol de brama para hangke parada i koronta rongmalante nung sabai thang i ko hamjuro bai sagat nong bungke sagat do Susitra de brama adino bilogi tangjak nabले na ang tangjak no boa kok saman susin chanabले abo to saka to phale sung bong no sekal ni saya je montor bo bong no khlayu ni hiya mane je khlanyai bo manjak nai bong montro ani latha nei asake ani bakra je khni phayu sungtai kun kok saya ঠিক আছে hage khajan tate usang tiningkha mili laima panda bohni manka ka bisar bo panda hani manka ngai yang khenjang nai ga sabong kamo buko bes nimbong sagat da koli de brama bong kangke khenjang nai dia se badin tam sabo boda bo sawa hainai ani sungni sogi lama gure nai bor sogi lama kor khai gure na pha iko nor montra khanya nai hambla nor montra sini latha hanai kai phe ba se ano iko phita di bosoi acha te tam hunmuka boda iko bor sojari kak lakha ni sungo boi sojari kak lai pojari kak ang bai simana no sabai sabno iko bina bai tabu bosai rang no sumono ang bai simana no sojari kak lai pojari kak lai ang seba ani sokba biar khalanya thabur ja hamjak lai bile nona sabai man busur balo khana boda satari roibar nor wala jag bulo jar tu tong ai kok bang kun tifan kok bang jak kere basai sabai man ang kun pal semali ang bai mani kun ekta basas nang ka bindong ni risma gosina ang ta gedik sosina kalai be bindong ja adino nor gnai tan bagai thang bong nogo mutai ako montro mani thangu sungani bona a borok khnai nang ke thangsa ang jung an sang khobor si tam bagai bong ro sungna ni ma thang nang tam sangni khobor tang gisi ma thang montro ni sungna ni thangu nung ke dakana hanoi montro joton khana tan bon ke tam sungna bag thangsen ang jung no khakawi sungna thangu tang mu khaka tam no ko montro no montro ang latha ni phake tang bo au ba nang bon montro kereng song tong mas kok sibelsa songya nong borok ni bona ang khakai sungna thangu niaw kok milia ko nong borok ni si montro khobor kheda khana kani singnal nang tam bagai dorga tong bong ro tan tan no ko kai thangu tam no kok kai tong ani o bkhawa ka kata bufro bkhawa ka kawa montro hanoi khang ka imango da namuk thango da ka muk thango na kawa koite somaya phurung tam khai tong ha tam khai tong angda phunggono kisa bab khata sugrok sarai khone hain khang ke angbo sarai khone ma hain khang ga montro nung khada khana ke bo montro khada khana ga mo je montro khana gle an latha ni phake ta ko asike nang phakya oro nogo phakya ke bor ano bong param bor phane gero khakya nang se khani ga ka ba nang ba jak se nai bele ani noi nai an ko goro phakya nor miliri di mabusa Mungkin neng bono apa kima hani kita na, hanya hanya tomo sama hani kita na. Boy beda kira hosak nih. Beda dia, anu kaya beda dia, babu, anu dia dia. Ang saya jung tanggai bono sungguh, nong borong nang semua bono. Just panang teng, tabu tam sana musung sagat neng bono. Miliri di, tak sumbai. Neng tak tam sana musung sagat bono. Bono gur sana musung ya. Bono tabu montro kereng damin, nin montro an lata dah, namun musung tam sana musung. Bono gur fan namun musung ya, babu. Tabu tam map kita mungkin akar sana sagat dah. Bonda, ang ari no nya ingka, ang montro tontor mani. Iko glai sajaka. Te tamba anoro no nong muthagir di. Bono boy tabu sara dunia nong nero param ceng boro kebang ma borok songo tong mani segal montro kereng nai tabu olu kurang nong tam sana musung. Aing kiamai kisah nasi. Aing de, ang bono kisah sojin bihino sengi jaka. Gan beka ang saing jung kong no abo. Ge nung ma montro tontoro mani bahai khada khana ge khana go ma montro tontoro ga ang latha ni pai pai kena ano bono
nogo phake na ani ko ani ang parang nogo bono gerau khaina ano kuthum kang tam saja saimalia babu he tau boi ko nui tong na bono montro krung sakal krung hani wan suk tong man che o lukorong sinung tam sanam sung tabo ta lukorok jotono ang montro krung ni samani akong no norong jotono ano onyai khaledi ang onyai gosika maaf khalasi da maaf khalesi di borok aba haya haita berapa haya nang tam sanam sung akong nanggo tai saya borok aba haya montro krung sakal krung ya ta kereng ya seng kereng bo ni saya bang borok no khunmani sakal montro krung hani mane abo borok bule sajaka bongno map khlasi dihini borok map sanu nor tam sanam sung mon to 10 dunia ni borok jotono sakable borok to map borok no siteng anu ang sajaka nor sitam hon sung tam honani abo borok hangka borok sa saiman jenai sung to mimangsa hani ga mimangsa na pakya 10 rok tabuk je jara nungnai rok mon wansuk siteng ta borok sekal sungna honman abo borok oprat dengka kunu sini digi sung kunu montro sekal bo rungja kroi borok haman abo borok no kipilinya ka abo asuk jaran siteng nor no nagar kha sung mo nakar ka borok jeto nai okara borok sung ni bong tang ina nakar yang nai ba ulopon mukhang khorong somle ngabo tei kre sung to makhang khorang soya sung kok bo saya sung borok makhang somjak saltaban sajak tong gale sung norok ban sung mano elakani borok bo saiman kubui ja sung sajak nong bumukhe ani bong basunto de borma para rong malanin bhai nong ne nagar kha ang jo borok okra hisabai borok ano honpa kya saka abo borok tabung nakar sangka ang nakari rekha joto lukurok bo nai tongnai ro baksa to honu hone ang khnai tongo boto bsai bai ko bsai onyo kumun burbai tongai kai gya bele sekal hne se kago mahake kago ni buyano joto ni school tai hne tongha je nai rok bo nai beji borok khama sanpa kya ang om hai borok ya norok bo borok nakar phaika jokon om hai kok ano tati se jidi ang bo bsama sa tei tongai sai thana nangana onek an bo bkha dukhu nangjak ang ringya tutui abu ya tuh anu kurung hai irai ini sampai mana ang bo onek lah ciwo ang bunyi nuku tangai jai thana nangana takuro bukurang norok boborong nakar man norok nainya jotono norok je bukuk sama norok jotono bondo khanya ni engthung nin bumukhe ani bumung bina de beruma sagat de yang phagedi nangle na nakar kha sagadi nakar jaman kha no norok no je kok silcha bane nakar jaman khau sadita borong sai satukta nang se nakar jaman bor mapsan ka borong da ba san ka song yak phagi nang bo nona asuk podri pod sawai nang bokhor tumplai tongman tawle bahai tung phala sinai das podr pos hajang ma ba table ani chalian bulung khan nakar sidin sang kanang bahai nakar jaman ka ma nakar kha nakar ka tei jol lalia tam jol la tong sala dong ke kaba phungla sa yang phalesa norok ni sanai phagi dianga phagi da ko phagi da norok ni kaba la sa da haza hamoga da ba pure ngata sala sini borok hamlaiman nang baheng jaka sagat da kaham nong khata para kasih bahamin tonglan jan nang tena hakin ma tong na cha para ka se tam bul dog bagi misi sajang ma sajang nang cha asu bulung la nangla bahai sagade borok hamlaiman baheng jaka खुशी नहीं खाता नो कैसे सके ना no kasis na narle ang bo khushi nang khata elakar ka se tong tha nang ma khang lai tong nang bla hengke da nartam sanam sungsar saipari silasa o kok kungke angobono sanamo songo hambai sini media ta kokno omo je opoprosar unglaimani moto belai no hambia angke obono tuino sengtini wo para kaisa te bisibo kaisa hisabe sengtini oro sini orong mala thangno khlawo kaisa asuglai kok sablai mong te kethalai mong pandano sengkhlailai manka jeno ul next rogobo kebo phano borok unglaima hai kebo tai tangthung kebo hamyata salaitung o je hamya salaimani jinis ke belai sitra mongka kaisa virus hai ko virus sitra no sumuthop lainani bagai sung jotono rakhoglai nang abono ang kaisa koimung chini tiprasa hanyo se kelugjak nglai tongmani joraba hanche tabuk uram no khangke gobang ma jorawo satok pitok bongi tongmani jora karone bisingo sekal tekal laimani rongke sala salaya angka abono toino jate mohai rok tang laithung kokta bang laithung hne borong no mimangsa khlainai sungoro susto khlaire maniba sung bela khasrangka aba keno kathalai tongna nango phungake se nuglai tongo kathalai tongna ni bagai no tini okok tini asuk laimani सराय खोनाय अकरा चक्रा तैनाय सुखजतन और कैसा একটা ব্যাপারটি গঠম লাগা আ গঠমা যতন খাবে খুবে হামজাগিন এবং অন্যায় রগসিলাইন তিনিন সভা পায়রেখা ogotna pura norok nukmani pore khanam pore ta wanso kisa bukhani kok sijing ke tin bagsang sene jotonon hambai